See, I don talk am before. Say these European countries no like us. These Oyibo people, they no like us. Other countries dey discover things. The first man to discover this, they go write him name. The first man to discover electricity, they go write him name. Even the first man to discover our own river Niger, our own river. He just waka claim say na him be the first person wey don see River Niger. They agree, they write him name. Now this small discovery wey we Nigeria don do now, wey dey suppose write our name, make we dey trend for Guinness Book of Record. You know wetin be to discover hidden camera? You know wetin be hidden camera? Camera wey hide, wey nobody see. Security personnel no see am. The governor of the state no see am. President no see am. Person wey e no be im work o. Im work na housing and works. Im leave am. Plenty roads dey wey they never do o. To imagine how busy im go dey for office, dey sign contract, dey tell president say e still leave all those works, still come down for Lagos, waka 2 minutes, see hidden camera. Instead of Guinness Book of Record to carry am, at least give am that accolade, acknowledge am, say the first man to discover hidden camera for work wey no concern am. Make Nigerian man enter that book. They no do am. They dey cheat us for everything. Discovery. Which man don discover hidden camera for this world? Which man don discover am? But na we Nigeria, we do am. Instead wey they give us that accolade, they leave am. Just reason am. You think say e dey easy? Works dey, roads dey wey spoil, na you suppose dey in charge. People dey call you up and down say this road no good. You dey try to negotiate with contractors, you still make out time. Waka leave Abuja, enter Lagos. Camera follow you. You waka 2 minutes, go round. You discover hidden camera. They suppose give am accolade as Nigeria. Nigerians, listen. We suppose trend this thing for Twitter. Hashtag great discovery. It's not easy. It's not easy. They dey discover for work wey no concern them.